Goɗɗo feere nde wari ummugo, ummi ɗon warta saare maako. O yalti haa ɓe watta wey, haa ɓe wato wulata gertooɗe. O soodi ɗo ka je debbo maako on. Nden o yalti haa ɓe kasata mbai, o soodi mbai man, kecco man o yaari daada maako. O wi ɗo on je daada maako. Daada man bo nde anndaa ko saawi haa leeda gootel man, daada man ɗo usi mo, usi mo, waɗiri mo barka. Hakke o anndaa ko woni haa nder leeda feere ɗo. Da o anndanno kam, ayi, kanko fuu ɓernde maako metanno. Kanko o yejjiti yo, mo yari bone be maako haa o laati hande, o heɓi njawdi hande ɗo ɗum daada maako man on. Ngam daada maako ɗum no mari bawɗe wakkati o danyi mo, o jooɗa dow maako, o mbara mo. Yimɓe wara o wi'a, "Min kam min danyi mo ma naane ma be yonki." Walaa bo mo waabata. Amma daada ɗo, rondi reedu maako. Walaa bone a yarnay mo haa nder reedu maako. Walaa ko a waɗay mo. A haɗi mo ɗaanugo. A latti mo haa nder reedu man. Ko o nyaama o tuuta. Ko o yiɗino nyaamugo jotta o walaa haaje maajum. Jotta ka sey ko o walaano haaje, kanjum on o nyaamata. Nden nde o danyi ma, kanko on warti be'itte ma. O musina ma. Kanko ɗanninta ma. Kanko yiiwata ma. To a nanay belɗum, o nanta belɗum. To a ɗaanay, o ɗaanata. To a nyaamay, o nyaamata. Nden kanko ko o yelata pat, a mawna, a laata goɗɗo. Amma hande a mawni, a ɓaŋgi debbo, a ɓurni debbo man ɗo dow daada ma. Kala mo ɓurni debbo maako dow daada maako pat, o annda kanko bo aljanna maako kam, o maɓɓi dammugal aljanna maako. Ngam naane ma an gorko kam, sey to a heɓi yerduye saaro'en ma on a nastata aljanna. Na bana debbo kanko, sey to o heɓi yerduye gorko maako, o nastata aljanna. An gorko kam, sey to a heɓi yerduye saaro'en ma. Nden bo a annda, yende laahira ɗo, haa ka fasiraaji ɗo, barrière feere ɗon je a warata a eera. Haa ton ɗo ko Allah ƴamata ma haa ton, hakke saaro'en ma. Nden bo na an Allah ƴamata. Kamɓe on Allah waddata, baaba be daada. Ko da ɗum heeferɓe on Allah waddan ɓe, ƴama ɓe noy hakkunde mon be ɓinngel mon ɗo. To a woonani ɓe, wallahi ɓe volwan, ɓe yeccan goonga. To a woonanay ɓe, yende man ka sentiment walaa. Tata numa wai bana duniya on. Hande to ɓe nangi ma, daada, ko da duniya pat wanya ma, daada ma haɓdan no haɓdata pat, ko kuuje suudu maako o waawan sorrugo pat, ngam o yaha o yoofa ma. Ngam walaa mo ɓuri daada enɗam. Annabi sallallahu alaihi wasallam warti konu, debbo feere. والصلاة والسلام أتمان أكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗon yetta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala mo hande bo hawri en jumɓaare. Safar ɗon mari nyalɗe 30. Hijira Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗon mari hitaande 1445. Ko waɗi deydey be lewru Nasara jeenayaɓo ɗon mari balɗe 15. Miladiya ɗon mari hitaande 2023. Alhamdulillah, hande min ɗon haa majlis amin 98 nder deftere amin Al-Fiqhul Muyassar. Nden bo haa jotta min ɗon haa baabol zakka. Asaweere saalinde min wolwi dow ɓen hokketeeɓe zakka. Hande bo himɓe on je hokkataako ɓe zakka. Ni ka haa nder himɓe je min limtata hande ɗo, ko a hokki gootel nder nooneeji maɓɓe ma, ɗo ka a annda zakka ma ɗum waɗay, sey ni a fuɗɗita. Ko ma a itta feere haa jiiba ma a hokka, ko a jaɓita je a hokki oo ɗo man ɗo, a hokka mo haani hokkeego. Arandeejo maɓɓe ɗo ni o wi: "تحرم الزكاة على الكفرة والملاحدة." Zakka ɗo harmine dow heeferɓe, e nonnon bo dow lettiiɓe. Keefeero ma hokkataako zakka. Asaweere saalinde kam min wi'no sey ni "والمؤلفة قلوبهم". Nder heeferɓe man ɗo on hokkata. To amma goɗɗo on mo wonay nder "المؤلفة قلوبهم", ɗo ka a hokkataako mo. Way ngam o soobaajo ma, anndani kadi to a yi kanko fu o ɗo solana Islaama man. Amma ngam on ɗon soobiri tan, nden o hollinay ma kanko o yiɗi nastugo Islaama, to ɗo man ɗo a hokkataako mo. E nonnon bo ba lettiiɓe. Lettiiɓe ɗo foti wona nder julɓe fuu. Amma Wato o tokkay sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ngam en ɗon mari ɓe fuu nder ummaatoore jotta. A tawan kamɓe on wato islamiste modéré en. Ɓen yiɗi sanjugo Islaama. Ɓe ɗon laara Islaama en watta jotta ɗo, ɗo man ɗo ɗum bilkaare on, yaadataako be zamanu. Ɓe yiɗi modernisugo Islaama be hakkiilo maɓɓe. Ɓe ɗon yi'a nde zamanu juuti, kala nde zamanu juuti pat huunde ɗon sanja. To banni ɓe ɗon yiɗi fuu sanjugo Islaama man. Islaama ɗo ni je Allah on. Diga o tagay duniya maako, o andi duniya man wartan banni. Nden Allah bo sanjata. Kala bo ko Allah umri ummaatoore waɗa, ɗum ɗon yaada be zamanu. Wala ko a yi'ata jotta haa nder Islaama, Allah umri en en waɗa, nden bo a wi'a ɗo man ɗo ɗum bilkaare, yaadataako be zamanu. Ngam Allah ka na o ɓiɗɗo Aadama. Nder maɓɓe a yi'an jotta ɓe wi ma haa nder Alqur'aanu ɗo, haani en moyta aayaaji feere. Jotta ba aayaaje volwata haala ndongu. Ɓe hokkan gorko ko ɓuri je debbo ɗo. Ɓe wi kay jotta ka sey gorko be debbo man pat ɗum fota. Alhaali bo, ndongu ɗo, Allah be hoore maako kanko on sendi. Ka lizzakari mislu hazzil unsayayni. To kamɓe ka ɓe wi sey worɓe man fota. Ngam ɗume? Ɓe pat ɓe worɓe on, ɓe pat ɓe himɓe. E non ɓe hokkata debbo reeta ko ɓe hokkata gorko. Ɗo ka haa maɓɓe ɓe ɗon yi'a ba ɓe torri debbo man, ɓe zambi debbo. Kanjum waɗi ko ɓe haɓdata pat, ɓe wara ɓe wurtina rewɓe julɓe nder ci'e maɓɓe, ɓe yaara ɓe yaasi. Haa Jawmiraawo wi, "Wa qarna fi buyutikunna" ɗo, Allah wi'ata rewɓe on tabita haa nder ci'e mon. Kamɓe bo ɓe wi kay, rewɓe man fuu sey wurta, yaha fototira be worɓe. Kanjum waɗi rewɓe amin defilata 8 mars jotta. To a yi rewɓe ɗon defila 8 mars ɗo, ɗume on? Way ɓe ɗon tefina rewɓe droit maɓɓe. Rewɓe man fuu sey fota be worɓe. Nden ɓe yerday gorko ɓura debbo. Nden haa nder man fuu a tawa rewɓe julɓe ɗon. Haa ma nde ɓe wari ɓe nastini aqiidaaji maɓɓe haa ɓerɗe rewɓe feere, warti haa nder mawɓe man pat a tawan rewɓe julɓe ɗon. Way debbo feere ummi wi kanko Allah he'i ma mo, wi Allah tagi mo be beccal nder gorko. Allah he'i mo wi banni pat. Kuma Allah naali mo wi kanko be beccal gorko ɓe tagi mo. Nayi ɗo kam, holli kanko kam o hoosi laawol ɓe ɗo timmi. To kamɓe, ko ma yimɓe on je huutinirta be Alqur'aanu tan. Alqur'aniyun. Kamɓe ɓe wi ma ɓe huutinirta ko hadiseeji annabiijo. Ko wari haa nder Alqur'aanu tan ɓe huutinirta be maajum. Ni kam, kamɓe ma be hoore maɓɓe, ɓe fewni hoore maɓɓe. Ngam a tawan haa nder ko o watta haa diina man ɗo, woodi ko o watta ko wari haa nder Alqur'aanu. Ngam to a yi mo o ɗon nanga, nangarɗam man ɗo, na no wariri haa Alqur'aanu o watta. Ngam Jawmiraawo wi ma noy? Ya ayyuhal ladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn. Haa aaya ko wari haa nangarɗam ɗo tan Allah wi: Ya mu'minin, to on ummi on juulan, loote geese mon be juuɗe mon haa soɓɓuli. On moota bo hoore mon be kosɗe mon haa kolɓule. Ɗo tan Allah wi. Wala haa Allah wi ma a wusɓa hunduko ma, ko haa a sorkina, ko ma a loota yeeso nde tati. Ɗo pat waɗay haa nder Alqur'aanu. Ɗo bo haa to en yi ɗum haa nder hadiseeji annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Amma kamɓe bo to ɓe wari nangugo bo a yi'an ɓe looti yeeso nde tati, ɓe wusɓi, ɓe sorkini, ɓe fifti. Ɗo pat waɗay haa nder Alqur'aanu. Na sey a ƴama ɓe, to on ɗon wusɓa ɗo kam, haa to on yi ɗum? Wala haa Alqur'aanu ay, sey on yecca min. To irin ɓe ɗo a hokkata ɓe zakka. Ko ma yimɓe feere wiyata kay, ay julde farliɗinaaɗe ɗo na ɗum joyi, ɗum tati on. Julde farliɗinaaɗe, zuura, asiri, mangariba tan. Subaha waajibay. Isha'i fu waajibay. Irin ɗo fu a hokkata ɓe, ɓe ɗon. Nden ɓe ɗon wi'a jumɓaare ma waajibay kanjum fu. Na yi hande jumɓaare an ka a jumɓi. To haa maɓɓe kam, jumɓaare ɗo kam zuura tan ɓe juulata. To irin ɓe ɗo pat ɗum, ɓe lettiiɓe, a hokkata ɓe zakka. Nden haa maɓɓe to debbo ɗon nder al'aada fuu, doole maako o juula. Na yi haa min kam, debbo to ɗon nder al'aada, o juulata. Banni bo o suumata. Amma haa maɓɓe kam, debbo to ɗon nder al'aada ɗo, al'aada maako haɗataa mo juulugo. O juulan, o suuman. E nonnon bo ɓe yankiri qissa Ashabul Fil wari haa nder Alqur'an. Haa Jawmiraawo wi, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Ɓe wi kay qissa man ɗum tabitay. Nayi ɗo bo moy ɓe fewni? Jawmiraawo. Annabiijo ma to a fewni mo, o wi a taskitina jooɗorde ma haa yiite, sakkonta Jawmiraawo. Nden ɓe wi ma, waɗango annabiijo sallallahu alayhi wa sallam salatu ɗum shirku. Banni bo jangugo attahiyatu fu haa nder juulde kanjum man fu ɗum shirku ɓe wi ma. Dagataako. Kamɓe kam to ɓe wari ɓe juulan, ɓe jangan diido be suuraaji je kamɓe ɓe tabitini hoore maɓɓe. Ɓe acca je tabitay haa maɓɓe. Nden to ɓe jooɗi bo ɓe jangata attahiyatu. Ɓe waɗinta bo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam salatu. To irin ɓe ɗo pat a hokkata ɓe zakka. O wi, "Wa hadha mimma ittafaqat alayhi kalimatul fuqaha." O wi ɗo konngol on je moodiɓɓe pat fotti dow maajum. "Wa yustathna min dhalika al mu'allafati qulubuhum kama taqaddama bayanuhu." Amma o wi ɗo kam ɓe ittitini himɓe on je ɓe yiɗi hawrugo ɓerɗe maɓɓe. Soobaajo ma on o yiɗi silmugo, amma o ɗon miijata on, to foti a hokka mo. Amma to o hollinay ma o yiɗi silmugo ɗo, a hokkata mo. Ko ma mo on hulata sharru maako ngam o ardiiɗo. To o umri himɓe maako wara waɗa bononda nder jawdi mon, ɓe nani nan mo, to ɗo man fu on hokka mo ngam hulugo sharru maako. Ko ma ngam on yi ndego kanko fu o yiɗi silmugo. Ko ma to on hokki mo, to woodi mo wi silman nder himɓe maako, o haɗata mo silmugo, to o ɗo fu on hokkan mo. Wato ardiiɗo ɗowtanteeɗo on hokkan mo, ko tokketeeɗo ɗo fu on hokkan mo. Amma sina non kam, keefeero hokkataako zakka, e nonnon bo lettiiɓe ɗo fu hokkataake zakka. O wi, "Wa yajuzu an yu'tu min sadaqati tadawwu'i." Amma ɗo dagi a hokka mo sadaka tadawwu'u, je laatay zakka. A non tan nufi waɗugo sadaka. To ɗo ka dagan a hokka ko moye fu. Ngam ɗo kam wala sharɗi. Kanjum ka ko moyejo fu a hokkan. Julɗo a hokkan, be tana julɗo fu a hokkan. E nonnon, ko mo hebbitinay sharɗiji pat a hokkan. Na yi zakka kam min mbino ma, a hokkataako maccuɗo, sey mo windidi be jagorɗo maako. To amma sadaka tadawwu, ɗo ko maccuɗo man a hokkan mo kanko fu. Banni keefeero man kanko fu a hokkan mo. Faqad qalat Asma'u binti Abi Bakrin linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad qadimat alayha khalatuha, wa qila ummuha min ar-rada'i, kanat mushrika. Faqalat: "Ya Rasulallah, inna ummi qadimat alayya wa hiya raghiba, afa asiluha?" Qala: "Na'am." Muttafaqun alayhi. Ngam ko waɗi bo, Asma'u, ɓingel Abubakar Siddiq, adda Aisha, debbo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, wari haa maako. Moodiɓɓe feere wi, riwaya feere hollini, yapendo maako on wari haa maako. Riwaya feere bo holli daada maako haa musinal. Na yi Arab'en, to goɗɗo danyi, debbo danyi ɗo, foti ɓingel ma a hokka debbo feere musinina ma ɓingel man, an bo a ɗo yoɓa mo. No a narri be maako, ko ragare lewru, ko kala asaweere, ko kala nde weeti pat, dagan. Annabiijo fu sallallahu alayhi wa sallam banni, o musini haa nder rewɓe, o musini Halimatu Sa'diya. To, Asma ɗo, ɓe wi debbo mo musini mo, waddini mo ziyara. Wakkati man Asma bo kanko o silmi, o nasti Islama. To amma daada maako haa musinal ɗo kanko o silmay, o mushrikiijo tawon. On nde o wari haa Asma man ɗo, Asma sey ƴamata Annabiijo, "Ya Rasulallah, nda yapendo am ɗo wari." Haa riwaya fu, "Nda daada am ɗo wari. Nden bo o ɗo yiɗi huunde feere haa am. Kadi foti mi solana mo na, mi sona sompo na, maana mi hokka mo huunde feere na?" Annabi sallallahu alayhi wa sallam wiyata, "Na'am, dagan a hokka mo huunde feere." Na o ƴami Annabiijo ɗo kam sadaka je tadawwu on, ko ma saahu. Ngam saahu ɗon hakkunde julɗo be tana julɗo. Banni sadaka man fu, a hokkan tana julɗo. To banni nde o ƴami Annabiijo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wiyata mo, "Na'am, a hokkan mo." To an man fu banni. Foti hande an ka a silmi, Allah handiti ma a silmi, nden bo nda derɗiraaɓe ma kamɓe ka ɓe silmay tawon. To ɗum sadaka tadawwu on, dagan a hokka ɓe. Amma zakka, sinaa ni to a yi woodi nder maɓɓe mo holli mo hakkilo maako miilani Islaama, nden ni kam o nasta nder al mu'allafati qulubuhum go, a hokka mo. Amma sinaa non kam, to ɓe holli ma konnaagu, a hokkataa ɓe zakka. Amma bana saahu be sadaka taɗawwu, to ɗo kam a dingan ɓe hokkugo kadi. Ngam ɗume? Nda hadise Asma'u binti Abi Bakrin haa ɗo. Annabiijo wiyata mo, na'am, foti a hokka. To, ɓe ɗo ɗo kam, nda no kamɓe bo ɓe wari. Ɗiɗaɓre bo, yimɓe hokkataake zakka, sey Banu Hashim, lenyol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. A hokkataa ɓe sadaka, a hokkataa ɓe zakka. Ngam ɗume? Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi ma, "Inna sadaqata la tabghi li ali Muhammadin, innama huwa awsakhu nnasi wa kadha mawalihim," li hadisi Rafi' marfu'an, "Inna la tahillu lana sadaqa wa inna mawaliyal qawmi minhum." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wiyata, minin dagantaako aalo'en Muhammadu zakka ko sadaka. Ngam ɗume? Sadaka ɗo ɗum tuundi himɓe on. Maana salte njawdi himɓe on. Ngam moodiɓɓe naane ma sifini ma zakka ɗo bana noy? Goɗɗo on ɓorni limse raneere. Nden o ittay haa waɗi nduuɓu. Limse man no wonata haa ɓandu maako? Na wonata ni bana yende o ɓorni kam. Na a yi sanjan. Sakko tama hoɓɓudu maako kam. To nden nde ciki hitaande sey a itti limse man a sofni haa détergent. Couleur toye hokkata ma? Na a yi couleur salte man pat wurtan. Nden to a looti, ndiyam man na woojan. To ndiyam je wooji man ɗo na a yi a rufan, to kanjum on zakka. Daada ceede ma bo kanjum on limse man je a sakkinay. To kanjum on Annabiijo wiyata, zakka ɗo ɗum tuundi himɓe on. Dalila maajum on Annabiijo kanko be iyaalu maako pat ɓe nyaamataako sadaka. E nonnon ko hande fuu, to ni a fototiri be iyaalu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, to ni goonga on ɗon nder iyaalu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o nyaamata sadaka. O nyaamata zakka, o nyaamata sadaka, ngam Allah harmani ɓe kanjum kam. To amma a tawan yimɓe aaƴata hande, ɓe taaniraaɓe Annabiijo, nden bo ɓe ɓaleeɓe kam. Nden ɓe wi'a ma yo ayi, kamɓe fuu ɓe taaniraaɓe Annabiijo. Nden bo haa ɓe yehi pat ɓe ɗo hokka ɓe hadiya. Kamɓe on ma exigata ko ɓe hokkata ɓe. Ɓe wi'a na hadiya, sey a wadda hadiya. Woodi feere wari haa ɗo balɗe ɗo mi nani. Haa o saali pat million 1 ɓe hokkata mo. Haa o saali pat bako on yotta. To an on ƴewni mo o wara saare ma ma, a taska million 1. To onon on ƴewni mo o wara ma, on taskani million 1 kam. Ɗo kam, je onon communauté man on hawri on. Ɗo kam, je ɓaawo ton to o wari bo, himɓe mo warata hokka mo kaza, warata hokka, ɗo kam pat nastay. Maana ɗo ka je warugo maako on, wato déplacement maako on million 1. Mi anndaa bo haa toye on Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam jangini diina man ɗo, o wi déplacement maako sey ɓe yoɓa. Ko ma aalu'en maako nyaama sadaka. Ɗo man fuu ɗum walaa. E nonnon bo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wiyata, banni bo, wato dimɗinaaɓe maɓɓe, kamɓe fuu ɓe ɗon nder maɓɓe. Ni kam hande kam, na iyaalu Annabiijo tan. To a tawanno hande maccuɗo on mo Annabiijo rimɗini, ko maccuɗo on mo Aisha rimɗini, ko rewɓe Annabiijo rimɗini, ko Sayyidina Ali rimɗini, haa hande ɗo to a tawi iyaalu maako, kanko fuu haramun o nyaama zakka. Ngam ɗume? Naane ka o maccuɗo maɓɓe no, ɓe rimɗini mo. Jotta ka o warti bana ɗume? O warti bana famille maɓɓe kamɓe fuu. Ni kam kanko fuu o nyaamataako sadaka. Ngam naane ma, dimɗinaaɗo ma to maayi, nden bo o accay ɓinngel, o accay saaro, o accay debbo, nden bo ndaa njawdi, an jaagorɗo maako, an on ronata mo. An ronata njawdi maako pat. Na yi kadi, ni kam, dimɗinaaɗo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko iyaalu Annabiijo, nyaamata zakka, nyaamata sadaka. Nden bo, ɗon nder alaamaaji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Salmanul Farisi laari haa nder defte saaliiɗe, haa nder Attawra be Injiila. Ngam o wanci diinaaji man ɗo pat, o ɗo tefa diina goonga, sey zamanu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wari o fototiri be maako. Ngam bo o jangi haa nder Attawra sifaaji Annabiijo pat, haa Injiila man fuu o jangi sifaaji Annabiijo pat. To o ɗon no wanca tefa Annabiijo banni on kadi o nani kubaru wangugo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa Madina. On kadi o wari haa Annabiijo man sallallahu alayhi wa sallam, amma o silmay tawon. So o wi sey to o jarribi Annabiijo man ɗo haa o laara. Ngam ndaa sifaaji maako je o laari haa defte saaliiɗe kam. Haa o laara bo to ɗum tabiti, to ni o jarribi annabiijo, nden bo ɗum tabiti bana o jangi ɗo kam, to ni kam kanko bo o jaɓan Islaama. Nde o wari haa Madina, sey o nangi kuugal gese himɓe. Na yi kanko o walaa jar, o walaa ko ɗume. Sey o nyalla haa ngesa dibinooje o ɗo huwa. Na yi kiikiiɗe to waɗi, to o hootan ɗo, ɓe jaɓɓitan mo be dibinooje seɗɗa. To sey o mofta. Nde o mofti balɗe seɗɗa, o yehi haa annabiijo, wiyata: "Ya Rasulallah, ndaa min kam mi waddani ma sadaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata: "Min mi nyaamataa sadaka." O hoosi dibinooje man ɗo, o hokki, o sendini sahaabo'en maako. O wiyata: "Yawwa, mi heɓi wato dalila gootel kam." O dilli fahinta ɓaawo balɗe seɗɗa, o yahi o huwi, o heɓi dibinooje man fahin, o waddani annabiijo, o wiyata: "Ya Rasulallah, ndaa ɗo bo saahu mi waddani ma." Annabi sallallahu alaihi wasallam jaɓi nyaami. Wakkati man o jaɓi Islaama. Nden bo moodiɓɓe ma ɗo wi'a ma Salmanul Farisi o juuti balɗe, haa ma ɓe ɗo wi'a o waɗi duuɓi 250 o waɗi, ngam o neeɓi masin. Nden kanko on wari hokki annabiijo sallallahu alaihi wasallam dabare wakkati heeferɓe Makka hawri be heeferɓe gure feere haa wara hippa Madina mbara annabiijo be sahaabu'en pat. Kanko on wiyata: "Ya Rasulallah, minen kam haa amin," ngam goɗɗo Farisa on, goɗɗo Iran on. Wiyata: "Ya Rasulallah, haa amin kam, to himɓe wari honan en, nden bo ɓe ɓuri amin sembe ɗo, ndaa no enen kam en watta haa amin. Haa yaasi wuro ɗo, sey en taarna wuro man be ngaska. En wasa ngaska jasɗum, nden bo lugguɗum, deydey no pucci maɓɓe fotay diwa ngaska man ɗo eera. E to pucci maɓɓe nyanyi nder ngaska man ɗo bo fotay diwa wurta." Annabiijo bo sallallahu alaihi wasallam jaɓi dabare maako, kanjum on konu Khandak. To kanko on kadi o wari o silmi. Nden ɓaawo ton fahin, ɓaawo o silmi man ni, haa jotta ni ɓernde maako de'itay, o ɗon yiɗi fahinta laarugo ko de'itinta ɓernde maako fahin. On yende go, woodi sahaabuujo feere maayi. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo jooɗi haa gidan mutuwa go, sey o wari o ɗo taara haa sera annabiijo. Annabiijo sey faami yo, Jibrilu faamini annabiijo yo, woodi ko Salmanul Farisi yiɗi laarugo haa ɓandu maako. Ko yiɗi laarugo ɗo ɗum, wato khatam je annabaaku woni haa ɓaawo balawal annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ngam kala annabo'en pat ɗo mari cachet haa ɓaawo maɓɓe. Cachet man ɗon ɓaleejum ni, nden bo gaasa bo ɗo fuɗa haa dow maajum. Kanjum on o wari o ɗo taara haa o laara, sey annabiijo sallallahu alaihi wasallam wiyata mo: "Salmanul Farisi, mi anndi ko a yiɗi laarugo, mi hollina ma na?" O wiyata: "Ee, ya Rasulallah, mi ɗo yiɗi." Sey annabiijo jippini waanaare maako, sey o laari, o wari o hebbi annabiijo, o wubbi annabiijo ɗo hebba ɗum. Banni man kadi ɓernde maako de'iti haa nder Islaama man kadi. Kanko on hokki annabiijo sallallahu alaihi wasallam wato dabare ɗo, annabiijo bo jaɓi. To ni kam, ndaa no o wari o heftiri annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To annabiijo bo ndaa ko o wi, kamɓe ɓe nyaamataa sadaka, kanko be iyaalu maako pat. Nden wal muradu bihim, ko ɓe nufata be maɓɓe bo, alu Aliyin. Hande ɓikkoy Aliyu ibnu Abi Ɗalib nyaamataako sadaka. Kanjum waɗi ma, yende feere annabiijo sallallahu ɗo jooɗidi be Usayni, sey o yi'i nder dibinoore woore haa leddi, sey o hoosi o mukki. Annabiijo wiyata mo: "Kah, kah." Maana bana wurtunu, wurtunu. Kadi a anndaa minin kam mi nyaamataa sadaka na? Riwaya feere ma holli ma, ɓe wi ma hoondu ma, annabiijo sala hoosi hoondu maako nastini haa hunduko maako, sey itti dibinooje man pat rufi haa leddi. Banni bo annabiijo man fu sallallahu alaihi wasallam, yende feere o ɗo yaha, o fototiri be dibinoore woore haa leddi, o wiyata: "Wallahi, sinaa ngam hulugo dibinoore ɗe naa ɗum je sadaka, wallahi da mi hoo'anno mi nyaama." Ni ka annabiijo nyaamataa sadaka, rewɓe maako nyaamataa sadaka, ɓikkoy maako nyaamataa sadaka. Hande fu to a tawan zuriya annabiijo haa leddi kam, fu ɓe nyaamataa sadaka, fu Allah harmani ɓe sadaka. E nonnon wa alu Aqil, ɗo fu nyaamataa sadaka. Wa alu Ja'far, ɗo pat bappiraaɓe annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Wa alu Abbas, banni fu ɓe nyaamataa sadaka kamɓe fu. Wa alu Harith, ɗo fu ɓe nyaamataa sadaka. Pat lenyol annabiijo on sallallahu alaihi wasallam. Ngam fa an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, Jawmiraawo yerdu mo, qala: akhadha al-Hasan tamratan min tamrati sadaqa. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: kakh, kakh, liyatrahaha. O wi: amma sha'arta anna la na'kulu sadaqa? Abi Huraira wi, annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo jooɗi be Husayn, be Hasan. Sey o hoosi dibinoore, sey o mukki. Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata mo: wurtunu, tuutu. Maana kah, kah ɗo bana wurtunu ɗum, a tuuta. Annabiijo sey wiyata mo: kadi a anndaa, minin kam min nyaamataako sadaka na? To ɗo kam, pat maɓɓe ɓe nyaamataa sadaka. Ɗo bo hadiise on muttafaqun alayhi. Nden je yeeso bo, sey al aba'u wal abna. A hokkataako baaba ma zakka. Banni bo a hokkataa ɓikkoy ma zakka. A hokkataa baaba ma, a hokkataa daada ma. Banni bo a hokkataa ɓikkoy ma. Ngam ittafaqa al fuqaha'u, moodiɓɓe fotti ɗo, ala annahu la yajuzu i'da'u zakati ila al aba'i wal ajdadi wal ummahati wal jaddati wal abna'i wa abna'il abna'i. والبنات وأبنائهن، لأنه يجب على المزكي أن ينفق على آبائه وإن علوا، وأبنائه وإن نزلوا، وإن كانوا فقراء، فهم أغنياء بغناه. O wi'ata dagataako goɗɗo itta zakka, nden hokka saaro'en maako, baaba maako ko daada maako, ko ma o hokka maamiraaɓe maako. Ngam nayi maama fuu ɗo jooɗi joonde baaba, banni maama, daada fuu ɗo jooɗi joonde daada on. Ngam hande to a maayi, nden ɓe wari ronnugo njawdi ma, nayi ɓen ronata ma kam, ɗum debbo ma, ɗum baaba ma, ɗum daada ma, be ɓikkoy ma. Ɓe ɗo kam walaa mo yerɓata ɓe. No ndongu man laati pat ɓe yerɓata ɓe ɗo kam. To ɓe wi to baaba ma walaa, sey maama ma wara jooɗa jooɗorde moy? Jooɗorde baaba ma, ngam kanko fuu o baaba ma. Banni fuu daada ma. A maayi, ɓe ronnan jawdi ma. Daada ma kam maayi. To amman ndaa daada ma, kanko fuu o waran jooɗa jooɗorde daada ma kanko fuu. To ni kam ɓe ɗo a hokkata ɓe zakka. Ngam moodiɓɓe fotti dow a hokkata ɓe zakka, e nonnon bo maamiraaɓe fuu a hokkata ɓe. Banni bo daadiraaɓe fuu a hokkata ɓe zakka. والجدات, banni bo maamiraaɓe ma rewɓe fuu a hokkata ɓe zakka. والأبناء, banni bo ɓikkoy ma a hokkata ɓe. Ngam naane ma ɗume? Ɓikkoy ma kay naane ma doole ma a nyamna ɓe. Ko waɗi a hokkata baaba ma be daada ma? Ngam doole ma a nyamna ɓe. Nden huunde man ma a semti. Ɓe wi'a hande kam Allah jayniti ma. Amma bo a vallititako saaro'en ma sey to a itti zakka a hokka ɓe. Ɗo wallahi a wartiri ɓe huunde meere. A wartiri ɓe huunde meere. Haani yo nde Allah jayniti ma kam, kamɓe man fuu ɓe nana belɗum jawdi ma. Warta ko bana no a nyaamata ko a yiɗi ɗo, banni kamɓe man fuu ɓe nyaama ko ɓe yiɗi. Amma sey a tawa goɗɗo feere, Allah jayniti mo. To o ummi sefnango saare maako, masha Allah. Amma daada maako sey o yaarina mo ko o mari, ko o sufti haa laawol pat. Goɗɗo feere nde wari ummugo, ummi ɗon warta saare maako. O yalti haa ɓe watta wey, haa ɓe wato wulata gertooɗe. O soodi ɗo ka je debbo maako on. Nden o yalti haa ɓe kasata mbai, o soodi mbai man, kecce man o yaari daada maako. O wi ɗo on je daada maako. Daada man bo nde anndaa ko saawi haa leeda gootel man, daada man ɗo usi mo, usi mo, waɗiri mo barka. Hakke o anndaa ko woni haa nder leeda feere ɗo. Da o anndanno kam, ayi, kanko fuu ɓernde maako metanno. Kanko o yejjiti yo, mo yari bone be maako haa o laati hande, o heɓi njawdi hande ɗo ɗum daada maako man on. Ngam daada maako ɗum no mari bawɗe wakkati o danyi mo, o jooɗa dow maako, o mbara mo. Himɓe wara o wi'a, "Min kam min danyi mo ma naane ma be yonki." Walaa bo mo waabata. Amma daada ɗo, rondi reedu maako. Walaa bone a yarnay mo haa nder reedu maako. Walaa ko a waɗay mo. A haɗi mo ɗaanugo. A latti mo haa nder reedu man. Ko o nyaama o tuuta. Ko o yiɗino nyaamugo jotta o walaa haaje maajum. Jotta kam sey ko o walaano haaje, kanjum on o nyaamata. Nden nde o danyi ma, kanko on warti be'itte ma. O musina ma. Kanko ɗanninta ma. Kanko yiiwata ma. To a nanay belɗum, o nanta belɗum. To a ɗaanay, o ɗaanata. To a nyaamay, o nyaamata. Nden kanko ko o yelata pat, a mawna, a laata goɗɗo. Amma hande a mawni, a ɓaŋgi debbo, a ɓurni debbo man ɗo dow daada ma. Kala mo ɓurni debbo maako dow daada maako pat, o annda kanko bo aljanna maako kam, o maɓɓi dammugal aljanna maako. Ngam naane ma an gorko kam, sey to a heɓi yerduye saaro'en ma on a nastata aljanna. Na bana debbo kanko, sey to o heɓi yerduye gorko maako, o nastata aljanna. An gorko kam, sey to a heɓi yerduye saaro'en ma. Nden bo a annda, yende laahira ɗo, haa ka fasiraaji ɗo, barrière feere ɗon je a warata a eera. Haa ton ɗo ko Allah ƴamata ma haa ton, hakke saaro'en ma. Nden bo na an Allah ƴamata. Kamɓe on Allah waddata, baaba be daada. Ko da ɗum heeferɓe on Allah waddan ɓe. Ƴama ɓe noy hakkunde mon be ɓinngel mon ɗo. To a woonani ɓe, wallahi ɓe volwan, ɓe yeccan goonga. To a woonanay ɓe, yende man kam sentiment walaa. Tata numa wai bana duniya on. Hande to ɓe nangi ma, daada ko da duniya pat wanya ma, daada ma habdan no habdata pat, ko kuuje suudu maako o waawan sorrugo pat, ngam o yaha o yoofa ma. Ngam walaa mo ɓuri daada enɗam. Annabi sallallahu alaihi wasallam warti konu, debbo feere sey soyi ɓinngel maako. Ɗon nasta nder himɓe, dilla gal ɗo laara, dilla gal ɗo yurna. Ɓaawo ton sey o hefti ɓinngel maako. O nangi ɓinngel maako man ɗo, o ɗon wubba, o ɗon woya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata, on ɗon laara jotta no debbo ɗo enɗata ɓinngel maako ɗo ni, o sakkinan ɓinngel maako ɗo haa yiite? Sahabo'en mbiyata, "Kai, ɗo kam wattaako." On Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'ata, wallahi Allah ɓuri mon enɗugo dininta no debbo ɗo enɗiri ɓinngel maako ɗo. Yiide pat timmi haa daada. Duniya pat hawra wanya ma, amma wallahi daada ma ɗon yiɗi ma. Ngam to a salori kam, baaba ma kam wurtan sha'ani ma, amma daada ma kam wallahi wurtata sha'ani ma. Ko da duniya pat hawran naala ma, kanko o ɗon yiɗi ma. Ɓe wadda aybe ma ma o yiɗa. Amma nde ka a mawni a wari a ɓurni goɗɗo dow maako, nden bo a ɗon yiɗi aljanna. To a annda to ɓe maayi be tikkere ma, wallahi wala a yahata. To a wonanay saaro'en ma, a annda ɗo bo a maɓɓi dammugal aljanna ma. To kanjum on o wi'ata haa ɗo, a hokkataako, wato daadiraaɓe ma, e banni bo maamiraaɓe ma. Ngam naane ma kamɓe kam, nde ni a jaynitiɗɗo, kamɓe fu ɓe jaynitiɓɓe ay. Sahaaboojo fari wari haa Annabi wi'ata, "Ya Rasulallah, min kam baaba am ɗo ɓilli am. Tum o wara mi hokka mo. Tum o wara mi hokka mo." Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'ata mo, "Ay, an be jawdi ma man ɗo pat je baaba ma on ay. Ko a warta a sinka haa ɗo? An man ma baaba ma on mari ma. Jawdi a mari ɗo fu je baaba ma on. Tata yi'a ngam an on Allah hokki jawdi man, je baaba ma. Sey no o yiɗi o watta be jawdi man." Nden a tawa goɗɗo daada maako booro ƴamata mo de, o wi'a wala. Luumo saati. Kenya ma o yahi o nyalli luumo, ko ko o sippi. Amma ajabaajo feere bo, 50 000 o hokkata mo. O ɗon sigi ajabaajo feere ka o hoosani mo suudu fu. O holtanan mo, o nyootanan mo, o waɗinan mo ko ɗumejum pat. Amma nda daada maako bo ɗon yara bone. Haa ɗo o hoosini ajabaajo feere appartement 150 000. Haa wuro bo nda daada maako ɗon haa suudu loope. To o ɗon nder suudu man ma o ɗon yurna yaasi. Saalooɓe bo ɗon laara mo haa nder. Nden bo o wi sey o nasta aljanna. No a nastirta aljanna banni? To haa ɗo o wi'ata to ni a jaynitiɗɗo, to saaro'en ma man fu kamɓe man fu ɓe jaynitiɓɓe. Wal banatu, banni bo ɓikkoy ma rewɓe fu a hokkata ɓe. E nonnon bo, wa abna'ihinna, e ɓiɓɓe maɓɓe fu ni kam taaniraaɓe ma fu a hokkata ɓe. Ngam taaniraaɓe ma fu, nde ronyete kamɓe fu. A maayi, nden ɓinngel ma gorko kanko fu o maayi. Amma o acci ɓikkoy, to ɓikkoy maako man ɗo waran kamɓe fu ɓe dara ɓe rona maama maɓɓe. Li annahu yajibu alal muzakki an yunfiqa ala abaihi. Ngam ɗume? O wi ɗo man ɗo waajibi dow mo itti zakka man ɗo, o nyamna saaro'en maako. O nyamna saaro'en maako. Ko haani kam ma, to veeti ɗo, to a yahan a sefnana saaro'en ma, anta ɓe, ko suunata ɓe. Na way a'a, a dilla luumo, a hoosa ko fottani ma pat a waddana ɓe. Nden bo madame ma bo bako a wurta kan, kanko ka a ƴami mo, ɗume on suunata ma hande? Madame kam a ƴami mo, ɗume on suunata ma hande, mi waddina ma. Nden amma je baaba ma kam, a yaha a soodani ɓe haako ɓalewo nonnon a waddi, kusel ma wala. A wi bo sey waɗina ma barka. To haa ɗo ka o wi'ata, doole ma a nyamna ɓe. Wa in alaw, o wi ɗo ka no ɓe ɓangiri pat ni kam, baaba ma a nyamnan mo. Baaba baaba ma a nyamnan mo. Ni maama baaba ma fu a nyamnan mo. Be kaaka baaba ma ɗo ka haa ɓe dilli, pat a nyamnan ɓe ɗo kam. E nonnon bo, wa abna'ihi wa in nazalu. E nonnon bo o wi, be ɓikkoy ma fu a nyamnata ɓe ɗo ka no ɓe jippiri pat, ni kam, ɓinngel ma a hokkata mo zakka. Taaniiko ma a hokkata mo zakka. Njaaniiko ma fu a hokkata mo zakka. Ɗo ka haa dirti les fu a hokkata ɓe zakka. Wa in kanu fuqara, o wi to ɓe laati ɓe talaka'en ma, fa hum aghniya'u bi ghinahu. Ay kamɓe man fu ɓe jaynitiɓɓe be jaynitaare ma. Nde ɓe talaka'en, baaba ma wala ko mari, daada ma wala ko mari. To ɗo man ɗo, ɓe jaynitiɓɓe dalila ɗume? Allah jayniti ma. Ngam ɗume? To ni a marɗo barka kam, wala ko ɓe soyata. Ɓe nyaaman no ɓe yiɗi, ɓe ɓornan ko ɓe yiɗi, ɓe waalan bo haa ɓe yiɗi. Nde Allah jayniti ma kam, kamɓe on fu ɓe jaynitiɓɓe. To kanjum on haa ɗo o wi'ata, ɓikkoy ma a hokkata, be saaro'en fu a hokkata. Nden o wi'ata, yeeso bo, azzawjatu. Banni bo zakka a hokkataako debbo ma. Li anna nafaqataha wajibatun alayhi. Ngam ay nyamnugo debbo man ɗo naane ma ɗum waajibi dow maako ay. To a ɓangi debbo, mo on nyamninta ma debbo man? An on nyamnata debbo ma, nana baaba maako fahin. Jotta kam, nyamre maako ummi daga baaba maako lorti dow ma. Jotta kam doole ma an on nyamnata mo. Ɗo kam, no ɗum saɗiri pat, sey a yaha tefa, a waddana mo. Doole on, to kanko man ɗo a hokkata mo zakka. Amma dagan a saaha mo, a dinga mo saahugo, ko kala asaweere pat, a dinga mo saahugo, ko kala lewru pat to woodi ko a heɓi, a dinga mo saahugo, ngam ɗon nder ko rewɓe sinkata be amin. En saahata ɓe, en hokkata ɓe. A tawa nyebbam maako timma, a soodata. Urdi maako timma, a soodata. Paɗe maako ta'a, sey to o jokki be njamndi. Nden to a ummi holtango mo ma, sey julde be julde. Nden bo a wi sey o vooɗa, bana no rewɓe yaasi a laarata ɗo vooɗata. No o vooɗata? Nyebbam maako timmi a sooday. Nyebbam diga je ɓangal a soodani mo, a meetay soodugo feere. Nden bo a wi yo ta o wara sera ma, a nana o ɗon lamma gulɗum. A wadday urdi, a wadday nyebbam, paɗe ma a wadday. Nden bo a wi so o vooɗa. Ngam debbo ɗo, Allah tagi mo, kanko on hebbitinta vooɗugo maako. Na bana an gorko. An, enen worɓe ko Allah tagi amin be vooɗugo amin pat. An gorko jotta a laara, to a yiiwi, ɗume on a mari haaje? Wallahi wala ko a mari haaje. Illa a penya gaasa ma be wakkude ma, a ɓorna limse ma, a fuufa urdi ma, ɗo tan a mari haaje. A wurta a wujay nyebbam, amma wala mo wiyata a furɗi. Amma debbo bo, to o yiiwi o wujay, wallahi o ɗo furɗi. Ko ɓeddata wo'untungo debbo ɗum, ɗum maquillage maako ɗo. Rouge à lèvres maako, gazal maako, yeriiji maako, chaîneji maako, ɗo on to o wurti a andi nda debbo wangi. Amma a wadday, a wi mo so o vooɗa. Non o vooɗirta. An kam kala shadda wurti pat a soodan. Amma kanko bo a yejjiti mo. To, dalila maajum, ɗon nder ko ɓeddata yiide hakkunde teeriɗiraaɓe, noy? Saahu. Tata an ka a wona yo, a mara juuɗe bébé en. A andi juuɗe bébé? Tum ɗo banni. Tum banni woni. Watta ni kam. Nayi ɗon nder ko banu Yahuda en fu wiyata Jawmiraawo, ay yadullahi maghlula, juuɗe Allah fu ɗon banni, ɗon haɓɓi haa hoɓɓudu. Allah wiyata, a'a, juuɗe maako ɗiɗi pat ɗe ɗo ve'iti. O ɗon nafka, wala jemma, wala naange. To an man fu tata juuɗe ma wona banni. Sey a tawa yo, haa saare kam to o wari, bana mbarooga. Ɓe ɗo hula mo. Paɗe maɓɓe ta'a ma, ɓe ɗo hula mo ƴamugo. Amma bo rewɓe yaasi kam to a laari no o singinta nyi'e be rewɓe yaasi, an sey a wi'a banni haa saare maako woni. Kanjum waɗi rewɓe man fuu jur wiyata kamɓe kam ɓe wasmiti ɓaawo ɓangal maɓɓe. Ngam wakkati a yaha a ɗon munya ɓe, wala irin gentillesse a hollinay mo. A hollini mo haa duniya ɗo cak wala gentil bana ma. Haalaaji belɗi, a ɗon moosa, ko a andi pat ko fooɗata hakkilo maako pat a waɗi. Amma diga yende a ɓangi mo, a hoori mo, on waɗi lebbi ɗiɗi, tati ɗo ni haala timmi, jotta ka sey a fuɗɗi haɓɓugo yeeso fahin. Ngewtago wala. Irin ɗan flatterie a yeccata mo go naane go, fuu wala jotta kam. Ngam ɓe wi ma wala mo watta huunde na ngam Allah, nden bo o heɓa mbarjaari sey debbo. Debbo bo wala ko yiɗi bana flatterieji. Debbo on fawni wari, o ɗo andi wakkati warugo ma waɗi, o yiiwi, o ɓorni, o diidi, o toɓɓi. Ɗo pat ngam moy? Ngam ma on de, na ngam goɗɗo feere. Daga kam an bo to a warti, ɗum on a watta kanko bo a warjita mo kuugal o waɗi ɗo. Kay, amma Allah andi Hajja a vooɗi. Ka a andi na fattude ɗo pat wala mo ɓuri ma vooɗugo. Kay, ase Allah hokki am sa'a. Kay, heɓugo ma ɗo kam min kam waɗi sa'a. Wallahi ɓuri a itta booro 10 a hokka mo. Amma o waɗi ɗo pat nde a warti sey a haɓɓi yeeso, a waɗi ba a laaray mo sam. Jango bo o waɗi, a waɗi ba a laaray mo. Shikenan, sey o fuɗɗa ɓornugo buutiji maako tan. Daga to a wartan man ma o yiiwata. O wara sera ma man ɗo, a tawa kosɗe pat kurori, hoore pat ɓokko. Na an waɗi? Kadi o fawni, a sali manugo. O fawni jango, a sali manugo. Sina jotta ka o wara be saleté man, haa o laara no a watta. Nden laaru, haa ɗo to o fawni ɗon ngam ma o fawni, amma wallahi to a wari a nani belɗum ɗo ni, o ɗo heɓa mbarjaari. Mbarjaari Allah windanta mo. To, nden a yi'a, o hoosa wakkati maako, to a sefni ɗo o hoosa wakkati maako, o defa, vela, ngam to a wari ɗo a ɗo nyaama, an bo a wi'a mo, "Kay, amma Allah andi nyamdu hande ɗo veli," amma a ɗo nyaama a ɗo haɓɓi yeeso. Sey nde to manda teeti on a volwata. Amma yende balɗe, lewru guda o ɗo defa, ɗo veli, a meeɗay wi'ugo veli. Sey yende gootel nde manda teeti on a ummi a ɗo hoora, a ɗo harka. No a yiɗi kadi? Walla nda rewɓe man ko singata be amin. Useni en mo'itina. Nden bo a laara jotta ka ɓurna fu, a yaha a nyalli haa yaasi ɗo, a acci mo nder yeweende to on wala ɓikkoy. Jotta bo nde a warti, o ɗo ka a hokka mo wakkati maako kanko bo. A'a, na banni en watta. To en hooti en ɗon dow téléphone amin, en ɗo manipula téléphone. Ko ma en ɗo laara journal on. Ko ma to ordinateur on ma, shikenan goɗɗo ɗo huwa ordinateur maako. To o wari o jooɗi haa sera ma, kay min kam mi yiɗa fitina, sottu sera am. No a yiɗi o waɗa kadi? A yaha a itti mo haa saare baaba maako be daada maako, a waddi mo haa ma, nden a ɗon meeda mo. A numi baaba maako ka safti mo on, o hoosi mo o hokki ma na? Ɗon nder wato ko rewɓe sinkata be amin jur, ko en watta. Allah juttunu balɗe en yotta baabol ɓangal. On o wi'ata haa ɗo, debbo ma a hokkataako mo zakka. Amma a dingan mo saahugo, ko sadakaaji feere feere bo dingan nastugo hakkunde mon. Nden o wi'ata, sarfu zakati fi wujubil qurbi. Goɗɗo firlita zakka gal jiha, wato ɓaditirgo Jawmiraawo be maajum. O wi, la yajuzu sarfu zakati ilal qurbi allati yataqarrabu biha ila Allahi ta'ala gayra ma zukira. O wi, dagataako goɗɗo firlita zakka, wato ngam ɓaditirgo Jawmiraawo, tana ko en limti haa ɗo jeetati ɗo. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. O wi ɗo ma ɗo tata a firlita sala nder banni man. O wi, fala tadfa'u li bina'il masajidi. A hootataako zakka, a wi'a accu a nyiɓa juulirde be maajum. Ceede zakka na je nyiɓugo juulirde. Ceede zakka je talaka'en, je miskin'en, ko ma je huuwi haa zakka man. Amma a ittataako zakka, a wi'a to accu mi nyiɓa juulirde, moy a nyiɓani juulirde man? Ceede man je talaka'en ɓe wi ma. To a yiɗi nyiɓugo juulirde, a itta ɗum haa ceede ma, haa capital ma, a nyiɓa juulirde, Allah hokka ma mbarjaari. Amma ceede zakka kam, ɗum kadi talaka'en. Ngam yende to a nyiɓi juulirde man, ɓe wari ɓe maɓɓiti juulirde, sey a wi'a to, "Assalamu alaikum, derɗiraaɓe, on yi'i min kam Allah jayniti yam, hikka ɗo mi itti zakka, mi tawi ceede man ɗo ɗuɗɗe masin, sey mi nyiɓi juulirde. Dalila maajum ngam mi yi'i fattude walaa juulirde." Talaka'en sey wi'a ma to Allah he'i. Ceede amin a hoosa a nyiɓa juulirde be man. Ceede ma on na? Ceede amin on, hokku to amin ceede amin. Amma a hoosi a nyiɓi juulirde, haa moy wara juula nder juulirde man? Waroowo juula nder juulirde kam heɓan mbarjaari. Amma an a heɓataa mbarjaari. Ngam naa ko Allah wi ma a waɗa on ɗo, Allah wi'a ma a nyiɓa ceede, a nyiɓa juulirde be maajum. Ko ma wara ɓe wi'a ma fattude kaza, juulirde kaza ɗon mari haaje corbillard. An bo sey a sooda a wi'a a waɗan wakfu. Wakfu man a waɗa be ceede ma, amma naa be ceede talaka'en. A nyiɓataako janngirde be ceede zakka. E nonnon bo, a soodataako kasa, a wi'a ndaa ɗo a hokki wakfu, ɓe dinga wato hasnugo mayɓe be maajum. Dagataa. Ni kam a annda kadi. A hoosataako ceede zakka, a nyiɓa juulirde be man. A hoosataako ceede zakka, a waɗa wakfu be man. Imma a sooda corbillard, imma a sooda, ɓe wi'a ma, jotta kam ai gidan mutuwa heewi. Jotta kam ndaa babal feere bo wangi haa to. Mètre kaza ko ma hectare kaza, a wi'a to bisimilla, naane ma mi ittino zakka, accu ma mi sooda. A'a. A sooda be capital ma. Zakka ɗo bo a sendina talaka'en. Ɗo tan woni dow ma. To kanjum on haa ɗo o wi'ata ko ma wa islahi turuqati, ko ma mo'itingo laabi. A itti zakka, a wi ko, naane ma laawol fattude amin ɗo wonni. Ndaa bo caterpillar ɗon, accu mi yaha mi hoosa haya caterpillar wara mo'itina laabi man. A itta ɗum haa jiiba ma. Amma naa be ceede talaka'en a ittata, a mo'itina laabi. To ni kam, ndaa kadi wato ɓen hokkataake zakka. Nden o wi'ata, yustahabbu i'ta'u zakati lizawji wal aqaribi. Ɗon yiɗe debbo kam to itti zakka, o hokka gorko maako e ɓadinaaɓe maako. Naa min wi'no gorko hokkataa debbo maako zakka. To amma debbo kam to itti zakka maako, o hokkan gorko maako. Ngam ɗume? Hakkunde gorko be debbo, moy on doole nyamna moy nder maɓɓe? Gorko on doole maako nyamna debbo maako. Amma debbo man bo kanko nyamnata gorko na? A'a. Ko ngam jotta bo a tawan saare feere, worɓe man warti rewɓe, rewɓe man on warti worɓe. Debbo man on sefnata. Gorko bo ɗon jooɗi, sey o taara, o taara, midi o wara o wi'a, "Walaa ko a defi na?" Ko semtuɗum ma walaa. Diga yende to a accani debbo saare ni, wallahi jotta kam sey no debbo ɗon yiɗi watta be ma. Ngam a fotay hande kam, ɓinngel mon budurwa ndaa hewti, nden bo goɗɗo wara ɗaɓɓita mo, an a ɗon yi'a goɗɗo kirki on, a wi'a kanko on a yiɗi o te'a, daada bo dara haa to wi'a ma wattaako. To a haa'ini o wi'a to, dar min, moy ma ɗon sefna haa saare ɗo kam? A be hunduko wolde na? Diga haa to ni daraja ma rufi an kam. To a yiɗi ɓe respecta ma haa saare ma, a jogita manngu ma haa saare ma, to taata accunu debbo ko manda taata o sooda. Ko a sefni on yende go a yejjiti, nden a warti, o wi ma hande ɗo manda manki mi itti ceede am mi soodi, hokkutu mo ceede maako. Ngam to a hokkitay mo ma ɗum nyamaande on kam. Ngam naane ma doole an on waddata. Nden to debbo itti dala maako gootel, o completi cefene be maajum, to ɗo kam a ƴaman mo. Ɗo kam a valliti na ko bo nyamaande? To o wi ma nyamaande, hokku mo ceede maako. To o wi a'a, accu, min kam min fuu mi valliti on bo, to ɗo man bo saba kanko fuu o waɗi sadaka. Ko dala gootel. To dalila maajum on, haa ɗo o wi'ata debbo to itti zakka, kanko o hokkan gorko maako. Ni kam an man fuu to a anndi sembe ma walaa, amma debbo man bo ɗon mari dalila seɗɗa. Yawwa, to o ɗon waɗa lissafiiji man, an kam a ɗon takki mo nyalaaɗe man. Nyalaaɗe man bo taa yerda ni a suna mo kam. Yawwa, taa yerda a suna mo nder nyalɗe man kam. Ngam to a suni mo ni zakka man o hoosan o yaara yaasi. Yawwa, nder nyalɗe man kam an fuu sey a holla needi. Kay, ko kuuje maako ma a hoosa a lewta. Yawwa, nder kuuɗe maako a vallita mo, a hollina mo kay balɗe ɗo kam, wato yiide mon ummi on. Pat ngam ɗume? A yi o fuɗɗi inventaire. Zakka ɓadi wurtugo. To dalila maajum, to zakka man wurti ni, to a heɓi a waɗi ceede man haa jiiba ma ni, ça va, na haaje ma humti, naane ma kanjum tan a yiɗi. Yawwa, to banni kadi. On o wi'ata haa ɗo, dagan kadi debbo to itti zakka, hokka gorko maako. O wi, anna Zainab ibnata Ibni Mas'udin qalat, ya Nabiyallah, amarta al-yawma bis-sadaqa, wa kana indi hulliyun, fa aradtu an atasaddaqa bihi, fa za'ama Ibnu Mas'udin annahu wa waladuhu ahaqqu min man tasaddaqtu bihi alayhim. Ngam ko waɗi Zainab debbo Abdullah ibnu Mas'ud, o wari haa Annabiijo, o wi'ata, ya Rasulallah, balɗe ɗo a umri min waɗa sadaka. Min bo min ɗon mari ciɗawle am. Maana o ɗon mari gourmetteji maako je or. O wi mi yiɗi waɗugo sadaka be maajum, nden gorko am wi yo na kanko on haani mi hokka be ɓinngel maako. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'ata, sadaqa Ibnu Mas'udin, Abdullah ibnu Mas'ud yecci goonga. O wi zawjuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti bihi alayhim. O wi gorko ma be ɓinngel ma ɗo, kamɓe on haani hokkeego zakka. Ngam ɓe walaa. Ibnu Mas'ud wakkati man o walaa ko ɗume. To ni kam, debbo to itti zakka, gorko maako walaa ko ɗume, o hokkan mo. Ko ɓinngel maako, ngam kanko fuu na doole on o nyamna ɓinngel maako. Baaba on doole o nyamna ɓinngel. Dalila maajum fuu o hokkan ɓinngel. Ko ma o wari o tawi, wato ɓinngel gorko maako haa saare man. Gorko man bako ɓaŋga mo ɗo, o danydi be debbo feere, nden bo ndaa ɓinngel gorko man. Nden ɓinngel man fuɗɗi waɗugo sana'a. To ɗo man fuu dagan kadi debbo man hoosa zakka man hokka mo. Nden zakka, fa idha dafa'aha li ghayri mustahaqqiha wa huwa yajhalu thumma alima lam yujzi'hu wa yastaruddaha bi nama'iha li'annahu la yakhfa haluhu ghaliban ka dinil adami. A itti zakka, sey a dunyi ɗum dow goɗɗo on mo haanay hokkeego. Sey ɓaawo ton sey a hefti, asee o ɗo kam haanay hokkeego zakka. An nde a itti zakka naane ma a wari wuro man ɗo, a ɗon mari activitéji ma haa wuro man on. Na a yi zakka bo to a itti haa wuro, a itti zakka man ɗo haa wuro man a sendata. An kam sey a yi goɗɗo feere ɗon saala tan. Nde go a yi mo be limse kuuɗe, limse kuugal, tenue de travail on. Sey waɗi ma bana ɗum miskiniijo on. Asee ma kanko fuu ɗum milliardaire on haa wuro man. Sey a hokki mo zakka. A anndaa sam. Ɓaawo lebbi seɗɗa, ko ma hitaande nde meeti yaltugo, a lorti fahinta a senda zakka haa wuro man ɗo. Sey a waati innde o ɗo man fuu haa nder liste. Sey annduɓe mo mbiyata, ɗo kam na wayno ɗo na, o ɗo kam na kanko fuu o be dalila. O wi, ay, nder semaine passée, nder année passée fuu na mi hokki mo zakka man. Ɓe mbiya, kay, ay, o ɗo fuu ɗum milliardaire feere on ay. To sey a yaha haa maako. A wiya mo, to wayne, na ay année passée mi hokki ma zakka. Wiya to, hokkitam zakka man. Hokkitam. To o waati ɗum haa nder boutique maako, o tourni be maaje, nden bo ɗum waddi riba, a wiya mo be riba man fuu a wadda. Ngam to ni a faami o jaynitiɗɗo on, to ɗo kam a jaɓitan zakka ma. Be ko zakka man waddi pat. An kam a itti 500 000 a hokki mo, kanko sey o ɓedditiri jar be maajum tan. Na yi 500 000 man nde go waddini mo 150 000 haa hitaande, a wiya mo to, 500 000 mi hokki ma. Nde ni a fili be maaje on kam, mi anndi jotta kam waddi kaza, waddu be maaje pat, a hoosa ɗe pat a hokka goɗɗo feere. O wi, wa in dafa'aha liman yadhunnuhu faqiran, fa bana ganiyan ajza'ahu. Amma to a hokki zakka man bo haa goɗɗo on mo an kam a ɗon numa ɗum talakaajo on. Sey ɓaawo ton sey wangani ma yo asee ɗum jaynitiɗɗo. O wi ɗo man ɗo he'i ma. A yi naane kam, wato ko waɗi ɓe wi'a a jaɓita zakka man ɗo? Ngam an kam nde a wari sendugo zakka man, an a anndaa yo zakka kam sey talaka'en ɓe hokkata. An kam a numi yo an kam mo a fotti be maako julɗo pat a hokkan mo zakka tan, sey a hokki mo. To ɗo on kadi ɓe wi'a a jaɓita. Amma o ɗo kam, nde a hokki mo an kam a ɗon numa yo ɗum talakaajo. Ngam a yi wato limse o ɓorni, ko ma no o woni, sey a numi ɗum talakaajo on. Sey a hokki mo. Asee kanko man fuu o ɗon mari. To ɓe wi ɗo kam he'i ma, zakka man waɗi. Li qawli li rajulayni, ngam konngol Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, in shi'tuma a'taytukuma minha, wala hazzun fiha li ganiyyin. Yimɓe feere wari haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, derke'en ɗiɗo. Wari an wiyata Annabiijo fuu hokka ɓe zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata, to on yiɗi, mi hokka on. Amma bo on annda yo zakka kam, jaynitiɗɗo walaa geɗal haa zakka. Jaynitiɗɗo walaa geɗal. Ni kam haa ɗo ɓe wi yo, derke'en ɗiɗo on wari haa Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, marɓe semmbe. Ɓen waawata yahugo faggita, wari haa Annabiijo. Mbiyata kamɓe fuu ɓe yiɗi zakka. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wiyata, to on yiɗi mi hokka mon, amma bo on annda to mi hokki mon ɗo, geɗal yiite on nyaami. To kanjum ɓe mbiyata haa ɗo, an man fuu to a hokkan zakka man, derkeejo, marɗo semmbe, waata-ɓerndeejo, a hokkataa mo. O ɗon jooɗi kanko kam, sey to ɓe defi haa saare, o yaha o nyaama. Sey ni o yiiwa, o laaɓa. Wakkati nyaamugo, o yaha o loota 10, o suuya jowi. Ɗo tan kuugal maako. Ɗo a hokkataa mo zakka, ngam ɗo a ɓeddan mo mbarugo ɓernde. Amma ɗon ndaa derkeejo on, o ɗon haɓda, o tiɗɗo, o be ɓernde tefugo, to ɗo man ɗo dagan a ɓeddina mo jar. Kanjum waɗi Islaama yerday waatugo ɓernde. Wa a tawa yo goɗɗo wartiri tornde, kanjum on kuugal maako haa Islaama. Kanjum waɗi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, darngal ɓe umman yeeso maɓɓe kusel walaa. Sey a tawa goɗɗo junngo tan ko ma kosngal tan on o sooyi. Amma sey kenan sey kanko fuu fuɗɗa jogugo taasawo be sawru. Kanko fuu ɗon tefa fi sabilillah. Wallahi a annda darngal a umman yeeso ma kusel walaa. Bana no himɓe laarata ma neɗɗaaku walaa ɗo, banni a ummata darngal man bo kusel walaa yeeso ma. Jotta laare ko haa ɗo ni, a tawan ɓe ɗon wara jooɗa be ɓikkoy maɓɓe, ɓikkoy man bana ɓe fasan himɓe on na, ɓe wara ɓe ɗon nasta ma, ɓe ɗon ɓilla ma non sey to a hokki ɓe. Ɗo moy wi banni ɗo? Nden bo a tawa Islaama on haɗi haala tornde ɗo, amma ɓurna torooɓe men pat minen julɓe on. Sey a tawa tana julɓe ɗo kam, a tawa goɗɗo walaa kosɗe fuu, amma wallahi sey a tawa o ɗon kasi, ko da ɗan taba on o kasan, ko nden lemu maako be gooro maako, na way ngam soorugo taba bo boɗɗum, amma hollini ma kanko ɓernde maako waatay. Enen bo ko waɗi ɓernde amin waati kadi? Alhaali bo enen on ɓe ekkitini amin ɗume? Haftugo tefa halal ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi tefu halal ma bana to a maayataa. Amma bo to wakkati juulugo waɗi bo, a wara a juula bana kanjum on juulde ma ragare. Amma warti enen on torooɓe man. Ɓurna torooɓe man ɗo pat ɗum enen man. Nder luuɓe ɗum enen, nder fattule ɗum enen, ko toye pat ɗum enen. Ko waɗi? Nden bo ɗum haramun, ɓe wi ma. To dalila maajum on, derkeejo on, waata ɓerndeejo, meereejo, a hokkataa mo zakka ngam ɗume? Taata ɓedda mbarungo mo ɓernde. Amma to a yi o tiɗɗo on, o ɗon tefa je maako, to ɗo man ɗo a ɓeddinan mo jar kanko bo. Nden o wi'ata goɗɗo heñitora wato be zahir, an kam de a yi haa zahir kam a tawi ɗum talakaajo on. Ase ma o janyitiɗɗo, na yi goɗɗo yimɓe feere ɗon banni. To a yi mo ni sey nandina ma talakaajo, ase ma o ɗon mari. To on a hokki mo zakka, to ɗo man ɗo ko ɓaawo ton wanganani ma kanko man fuu o janyitiɗɗo, a hoosita zakka man. Wato ko luuti oya to ɗo kam. An ka naane ma a anndaa no himɓe hokkete zakka. Sey a hokki mo, alhaali bo kanko man fuu o janyitiɗɗo, nden ɓaawo ton ɓe wi ma kanko fuu o janyitiɗɗo, to ɗo ka a jaɓitan zakka ma. Amma oya to o ɗo mo a hokki, ngam a yi o talakaajo, nden wanga ɓaawo ton o ɗon mari jawdi ɗo, to ɗo man ka a hoositataako zakka man. Nden to dagan o hokka zakka man ɗo haa mo o barriɗini nyamnugo mo. Goɗɗo on mo a nyamnata, to ɗo kam dagan a hokka mo zakka man. Wato bana kaawu ma, bappaanyo ma, goggo ma, yapendo ma, ɗo kam pat a hokkan ɓe. Ko waɗi? Ngam na doole a nyamna ɓe. Ɓen woni doole a nyamna ɓe ka ɗum moy? Ɗum baaba ma, ɗum daada ma, ɗum ɓikkoy ma, ɗum rewɓe ma. To amma bana kaawu ma naane ma na doole a nyamna ɓe. Bappaanyo ma na doole, banni goggo'en ma, banni bo yapendo'en ma. To ɓe ɗo ka to a hokki ɓe zakka, to ɗo man bo ɗum waɗi. Amma si na non kam to a hokki himɓe je a nyamnata, doole ma a nyamna ɓe, to ɗo man ka a annda yo zakka ma kam ɗum waɗay. Ngam daga Salman ibn Amir, o wi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, "As-sadaqatu alal miskin sadaqa, wa ala dhir rahimi thintani, sadaqatun wa silatun." Salman wi, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, sadaka dow miskineejo, a annda a ɗon mari mbarjaari sadaka tan. Amma bo to a waɗi sadaka dow sompo ma, dow kaawu ma, dow bappa ma, dow yapendo ma, dow goggo ma, to ɗo man bo Annabiijo wi, a ɗon mari mbarjaari sadaka, a ɗon mari bo mbarjaari sonugo sompo. A itti zakka man ɗo, a yaadina yapendo ma, ko goggo ma, ko ma bappaanyo ma, ko kaawu ma, ɓe ɗo a hokka ɓe, a ɗon mari mbarjaari ɗiɗi. Nda mbarjaari zakka a hokki ɓe, nda mbarjaari sonugo sompo bo fahinta je a waɗi. Amma to a hokki miskineejo tan, to ɗo man ka a ɗon mari mbarjaari sadaka je a hokki mo man tan, ga en, wato je sonugo sompo. Nden Hakim ibn Hizam, kanko bo wi, anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ani sadaqati ayyuma afdal. Goɗɗo feere wari ƴami Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadaka to on ma ɓuri kam, ya Rasulallah? Sey Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata, ala dhi rahimin kashihin, wato dow sompojo goɗɗo ma, ko kaawu ma, ko bappa ma, ko goggo ma, nden bo mo mari haaje, o ɗon mari haaje, a yi mo o ɗon nder ɓilla, to ɗo man ɗo dagan kadi a hokka mo. Nda ɗon kadi wato himɓe hokketeeɓe zakka, ɓaawo ton to a hokki mo wonay nder maɓɓe ɗo kam, to a annda ɗo bo zakka ma ɗum waɗay. Sey huunde ragare ko min timminta darsiire amin be maajum. Nasiya on, ko ma fooɗugo hakkilo on diga hoore am be mon pat. Woɓɓe feere nder mon ni laari ni ko salata haa Maroc balɗe ɗo be Libye. Leddi on dimbi haa Maroc, kombi himɓe 3000 maayi. Inondation on waɗi haa Libye, kombi himɓe 5000 on maayi. Nden leddi dimbi haa Maroc ɗo bo ɗum jemma on ɗum waɗi. En ɗon anndi bo jemma kam, geddeji feere ɗo kam pat haa jemma on ɗum watta. Nden haa leddi dimbi haa ton ɗo bo, a annda, naa bo ngam enen bo en ɗon daayi haa ɗo a wi'a minin kam Allah hisni en. Enen fuu banni ɗo foti tawa en. Tan ni min kam ko mi wi'ata ko moyjo pat haɓda tuubana Allah. Ngam Allah wi noy, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Jawmiraawo wi'ata, kala ko wappi mon pat, ko juuɗe mon faggiti on. Ɗo kam ma Jawmiraawo wi, "Wa ya'fu an kathir," o ɗon yaafa ɗuuɗɗum. To Allah nangiranno amin be ko en watta be maajum, duniya ɗo kam pat timmi. Ngam chaque seconde ɓe ɗon yedda Allah on. To a laara jemma wakkati leddi dimbi ɗo, goɗɗo feere a tawan kam o ɗon ɗaani. Goɗɗo feere bo ɗon jeena. Goɗɗo feere bo dilli wujjugo. Goɗɗo feere ɗon boîte de nuit. Goɗɗo feere nde goɗɗo janga Alqur'anu maako. Goɗɗo feere ummi ɗon naafa. Nden kala ko moyjo pat no o maayiri ɗo, banni bo o ummata nyalawmaare darngal. A maayi a ɗon jeena, banni man a ummata a ɗon jeena nyalawmaare darngal. Nden bo, haa ɓe waali jemma man ɗo bo, ɓe ɗon no mari programmeji maɓɓe jango, nda haa min yahata. Yimɓe feere voyagean jango man. Yimɓe feere ɗon mari programmeji maɓɓe, nda ko ɓe watta, nda haa ɓe yahata. Pat amma weetay be maɓɓe, pat ɓe maydi. Goɗɗo feere bo maayi nder imaanu maako, goɗɗo feere nde ko waɗi askaruji je ɓe jangata bako ɓe ɗaana, o jangi o ɗaani. Goɗɗo feere bo kam o ɗon yedda Allah man on ma kam, huwaade man wari tawi mo nder banni. Nda laarugo inondation haa Libye ɗo, wuro guda ɗum wari timmini, yimɓe 5000 ɓe wi ma. Haa journal on ɓe wi ma 5000 kam na sey Allah tan anndi ko maayi. To enen fuu en hula Allah, en annda yo, ɗo man ɗo, enen fuu ɗum ɗon dow men. A annda bo ndey waajo ɗo waranta ma. En ɗuɗɗina istigfaru, ngam Allah wi ko tawata ɓiɓɓe Adama pat, kamɓe on faggiti pa. Na way Allah on ɗon toonya ɓe. Allah toonyata ko moye. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Jawmiraawo toonyataako ko moyjo pat. Enen on ɗaɓɓitita ko tawata en ɗo pat. Ngam ko haa ɗo ni, saare wamarde feere meeɗi wulugo haa ɗo ay. Maɓɓi. Nder yimɓe maayi man haa be julɓe fuu. Haa be julɓe. Nder yimɓe maayi man ɗo ma feere kam ma to a yi mo innde on, innde julɓe. Amma bo to a yi ɓornugal maako tum bana jehaaɓe. Tum ɗon ɓeddi gaasa, tum hoore meere, to a yi mo innde kam innde julɓe. Amma bo ɓandu bo to a yi ɓornugal bo jehaaɓe on. Wari maayi nder maajum. Ɗo ragare wooɗi na ragare halli? Tum bo en ɗon tora Allah hokka en timmoode woonde. To a yiɗi timmoode ma wooɗa ɗo, ɗuɗɗun istigfaru. A luncita bo kaba'iraaji. Ngam en annda ko jotta, ko fajiri, tammi en tawugo. Ngam jur waalan hannde, finata jango. Jur bo finan jango, nyallata. To a annda an bo haa groupe to a woni. Je hannde na ko je jango, ko je faɓɓi jango a annda. Tata bo a laara ngam a derke. Huunde man esta ma wi'a kay sey to a naywi a maayata ngam baaba ma fuu haa jotta maayi. Waajo ɗo wala mo acci. Ngam keccel fuu haa reedu fuu waajo ɗo accay. Tata bo a laara ngam a jamo, a wi'a kay ay sey to mi nyawi mi maayata. A'a, a annda. Ko moyjo pat luncita kaba'iraaji, ɗuɗɗina istigfaru, en tuubana Allah, ngam ɗume ragare amin wooɗa. En laari ni ko saalata kam, ɗo man ma ɗum waazu on. Waazu on ɗo, Allah ɗon waaza en. Ko moyjo pat nasta hakkiilo maako, tuubana Allah, lortana Allah. Deydey ko min hefti haa darsiire man ɗo ma Allah sen ɗo hawre nambar jaari. O ko min wofi bo Allah sen ɗo yaafu en. Marɓe men Allah ɓeddan ɓe, ɓen walla Allah waɗan ɓe dalila. Marɓe wonɓe haa haya Allah waɗan ɓe dalila no ɓe marira haa maɓɓe. Marɓe nyamaande Allah waɗan ɓe dalila no ɓe yoɓira nyamaandeeji maɓɓe. Nyawɓe men Allah hokku ɓe daama. Maayɓe men Allah yaafu ɓe. Enen bo Allah hokku en timmoode woonde. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.